Fräd un Deel met Ru, een Deel von Trua un Eensamkjeit. Aus rikj ooda oam, dien Wuat es soo, aul miene Bräd, dee kjanst du haben. Kjeen Wajch ekj jinkj, waut du nich leitst, kjeen Staup ekj jinkj, waut du nich plonst. Wan diesta es, stell dich bie Sied, wiels aul miene Wäaj, dee kjanst du haben. O, waut von Fräd hab ekj jefungen, wua emma ekj mucht sennen. Wiels aul miene Wäaj, dee kjanst du haben. Halleluja, dee kjanst du haben. Ekj hab nich Angst fa de latste Nacht, wiels daut es miene Däa toom Läwen. Du nemst miene Haunt un leitst mie derch, wiels aul miene Wäaj, dee kjanst du haben. O, waut von Fräd hab ekj jefungen, wua emma ekj mucht sennen. Wiels aul miene Wäaj, dee kjanst du haben. Halleluja, dee kjanst du haben. Moak miene Uagen op toom seenen, daut du hast dise Wäaj fa mie. Moak miene Uagen op toom seenen, daut du, mien Gott, woascht met mie gonen. Moak miene Uagen op toom seenen, daut du hast dise Wäaj fa mie. Moak miene Uagen op toom seenen, daut du, mien Gott, woascht met mie gonen. O, waut von Fräd hab ekj jefungen, wua emma ekj mucht sennen. Wiels aul miene Wäaj, dee kjanst du haben. Halleluja, dee kjanst du haben. O, waut von Fräd hab ekj jefungen, wua emma ekj mucht sennen. Wiels aul miene Wäaj, dee kjanst du haben. Halleluja, dee kjanst du haben. Halleluja, dee kjanst du haben. Wan jie june Bibel met han ooda nich, wan jie han, kjenn well ekj june Bibel opdaken. Ekj well hia een poa Varsch läsen ut Johanes Kapitel 15. Wan jie mie woaren bie aun enjelsche Wieed hia en soo mank räden, daut haft to doonen, daut wie nich en Mexiko wonen doonen. Daut felt sikj soo, daut daut dan bie aun äwaschlonen. Oba en Johanes Kapitel 15, doa deit Jesus ons een Bilt molen. Jesus deit ons mearemol Bilda molen. Jesus wia soon Liera, nich soo? Hee jleicht veschiedne Dinja to doonen. Opp eene Städ jeit hee, opp eene Sauz, dan gonen see no eene Städ. Un doa woat Jetta aunjebät, daut es een groota Eewa, woat jesajcht, un doa bäden see Aufjetta aun. Un dan jeit Jesus doa soo medden mank met siene Disciples toop. Un dan fruach hee siene Disciples doa: "Wäa sajen de Menschen, wäa ekj sie?" Soo, en aundre Wieed jesajcht, daut de Menschen, dee bäden Aufjetta doa aun, Jesus wia uk Gott. Dan steit hee doa soo mank un fruach hee: "Wäa sajen de Menschen, wäa ekj sie?" Right? Un de Jinja, dee sajen dan, eena sajcht, du best Elias, de aundra Johanes, un soo dan fruach hee siene Jinja: "Un wäa saj jie, daut ekj sie?" Right? Soone Dinja deed Jesus foaken. Hee deed emma Bildasproak brucken, om siene Lia wichtich moaken, daut de Menschen daut kunnen venämen. Un soo siene Jinja kunnen dan soo choosen, waut see säden, wäa Jesus wudd sennen. Obviously, Petrus wia soo brow un hee sajcht, du best de Sän Gottes", nich soo? Een bät soo deit Jesus daut hia soo uk en dise Jeschicht en Johanes Kapitel 15. Wie finjen de latste bät wieda, waut wie doa en dän 14. Kapitel en dän latsten Varsch finjen, doa roopt hee siene Jinja un sajcht hee: "Stot opp, well wie gonen." Soo, see haben probably somewhere jesäten, haben probably sikj unja Dinja vehoolen. Oba nu opp eemol sajcht Jesus: "Wie wellen oppstonen un gonen." Wua gonen see han? No Getsemane. Äwa däm, waut see doa soo velenjd dän Wajch gonen doonen, stal ekj mie soo väa, daut doa woat sennen een Wiengoaden jewast. Wie weeten daut aula en Israel, doa, daut es eene feine Jäajent toom Wiengoadens han, toom Wiendruwen han. Un soo, ekj hab ons een bät mentally een Bilt moaken, nich? See gonen doa soo velenjd dän Wajch, un Jesus rät doa von veschiedne Dinja. Un de Jinja, dee haben woarschienlich no de Wiengoadens jekjikjt un haben dee beobacht, woo de Wiengoadens loten. Un haben veleicht jerät von: "Ah, dis Forma, dee eejent dis Wiengoaden, dee Forma eejent dän Wiengoaden." Ekj weet nich, jeit junt daut hia en noch mol soo? De eene Forma, wan jie no dän siene Aupelstap kjikjen, ooda no dän siene Kornstap, kjennen krakjt seenen, waut daut fa eene Forma es. Dan vetal wie krakjt von waut daut es. Soo stal ekj mie soo väa, es daut hia uk jewast. Un medden mank daut, waut see doa haben von de Wiengoadens jerät, stal ekj mie soo väa, opp eemol es Jesus doa en soon Wien ausjegonen, haft hee jestonen, haft hee jesajcht: "Ekj sie de rajchte Wienstud." Un daut es dit, waut wie hia soo en Johanes Kapitel 15, Varsch 1 finjen. Jesus sajcht hia soo: "Ekj sie de rajchte Wienstud un mien Voda es de Wiengoadna." Doa wia, Jesus deed een Bilt moaken. Jesus deed een verbal Bilt moaken. Un daut es wuarom ekj mie haud noch wada schwind Wiendruwen jekoft. Un ekj mott sajen daut, nich daut ekj pochen well, oba Kanada haft schmockere Wiendruwen aus Mexiko haft. Sorry about that. Oba ekj deed tus uk dise Klauss brinjen. Oba doano, wie kjennen hia eene feine Lia von rutnämen, right? Jesus sajcht, hee es de rajchte Wienstud. Waut meent daut? Soo, wie weeten daut, daut jieda Wienstud, dee haft disen Aust ut de Ieed soo rutkomen un dan gonen de Branches to disen Wajch, nich? Un dan sajcht hee, un sien Voda es de Wiengoadna, un Varsch 2 sajcht: "Aule Ranken aun mie, dee nich Frucht droagen, schnitt hee auf. Oba aule Ranken, dee doa Frucht droagen, reinicht hee, daut dee mea Frucht droagen kjennen." Soo du un ekj, vondoag ons Owes, wie wellen daut soo dit aunkjikjen, daut du un ekj, wie sent dit. Ons es daut aula gaunz kloa, daut dis Aust, dee es fa de lenjste Tiet aun de Wienstud jewast, nich soo? Because wie kjennen Frucht seenen doa soo aun. Daut es ons gaunz kloa, daut dise Wiendruwen, dee wudden nich sennen voll jewossen, wan dee nich wieren aun dän Aust jewast, gaunz bat dee reed wieren toom aufplekjen. Un soo sajcht Jesus doa opp eemol, opp eene Städ sajcht hee daut, hee es de rajchte Wienstud. Un sien Voda es de Wiengoadna. Un soo vondoag kjenn wie daut, daut dit nämen, daut du un ekj, wie sent dis Aust hia. Un soo, daut es waut Jesus ons well fa een Bilt moaken. Un daut es wichtich, daut wie ons aun Jesus hoolen doonen. Daut wie daut Sauft von Jesus woaren kjrieen, waut emma wie brucken doonen toom läwen, toom jeistlichet Läwen to haben. Wan wie aus een Christ, aus een Kjint Gottes, wan wie nich woaren connected sennen, wan wie ons nich woaren en Jesus nenn doonen, doa kjemt kjeene Frucht doa soo von. Wie kjennen je daut hia en dise Kjinjajeschicht, nich soo? De Voda, dee deed eene Oabeit doa soo, toom dän Sän sajen, waut hee sull doonen. Un daut produce Frucht. Daut jeef feine Frucht. Soo, waut fa een Unjascheet moakt daut nu, wan Gott de Goadna es? Waut fa een Bilt kjenn wie doa soo aun seenen? Krakjt aus ekj aul jrod säd, daut moakt een Unjascheet to ons vondoag, wan wie bie eene Stap verbie foaren doonen, wie kjennen krakjt seenen, waut daut fa een Goadna es, nich? Bie ons tus doa soo, wie doonen uk een bät formen, wie haben doa soo veschiedne Formen. Un wie haben doa soo eena von ons Noba, daut es een Forma un daut es een krakjta Forma. Wan du bie dän siene Stap verbie foaren deist, daut es kjeene Krutstut. Dee sprecht, dee moakt sure, daut dee Stap, dee es rein. Un soo, wan wie no dän siene Stap kjikjen, waut fa eene Impression kjrie wie von dän Forma? Wie sajen: "Man, dis Forma weet, waut hee deit. Dit es really een Forma." Dan hab wie doa ons noch een aundra Noba, dee deit uk akren. Un dee es nich soo beduat. Sometimes kaust meist nich mol utfiguren, waut dee jeakat haft, waut de Frucht es äwa deel komen deit, Opp eemol woascht noch aun waut hee jeseit haft, because doa es soo väl Onkjrut doa soo mank. Moakt ons daut een Unjascheet? Yes, daut moakt een Unjascheet. Dee Foarma, waut siene Stap nich schmock rein hoolen deit, von dän Foarma räd wie nich sea positiv, right? Un krakjt soo well Jesus hia soo han, daut moakt een Unjascheet, wan du un ekj woaren en dise Welt, en dise Tiet, wua wie nu bennen sent, Frucht producen. Wan wie sajen, daut wie sent Kjinja Gottes, wie sent wadajebuarne Kjinja Gottes, dan kjikjt de Welt no dit. Dit es waut dee wellen seenen. Wan de Welt dit seenen deit, dan kjikjen dee soo stolt no Gott. Un wie wellen oba niemols nich han, daut Gott, ons Voda, saul veacht woaren, nich soo? Wie kjennen ons een kjlienet irdisches Bilt moaken. Hia sent kjliene Kjinja bennen. See kjennen vondoag sea relating, oba ekj well bloos to ons aus jratre Menschen ons mol eene Froag froagen. Aus wie kjlien wieren, hieed jie daut noch mol, daut von jun Dad wort waut fun jemoakt von? Von jun Dad wort something jesajcht, waut jie nich sea jleichten? Jie wieren nich sea proud wäajen daut, nich? Because mien Dad es mien Dad. I'm proud of my dad. Un krakjt soo es et em Jeistlichen. Wie wellen aus Kjinja Gottes, Gott es ons Voda, wie wellen dit producen. Right? Wie wellen han, daut Gott aus een Foarma, aus de Wiengoadna, dän saul jeloft woaren. Woo kaun Gott jeloft woaren? Derch dit. Oba woo kjenn wie dit producen? Mol, wan wie woaren en Jesus Christus nenjewortelt sennen. Wua wie sajen, de Wienstock, dee haud aunjefongen to blieejen, un dee haud kjliene buds jekjräajen, ekj weet nich, woo wie daut opp Dietsch sajen doonen, wua dise Wiendruwen wieren jrods aunjefongen sent rut to komen. Dee haud kjliene jekjräajen, un dis Aust, dee wia nu doa soo loosjebroaken worden. Daut wudd kjeene Frucht jejäft han, nich soo? Wuarom nich? Because dee kjrieejen nich äa Sauft von de Stud, von wua daut fälen deed. Un krakjt soo es et fa ons aus Kjinja Gottes. Daut es soo wichtich, daut wie en dise Tiet, wua wie vondoag bennen läwen doonen, daut wie weeten, von wua wie onsen Sauft kjrieen un daut wie en Jesus nenjewortelt sent. Because de tweede Varsch, dee lieet ons dit, dee sajcht: "Aule Ranken aun mie, dee nich Frucht droagen, schnitt hee auf. Oba aule Ranken, dee doa Frucht droagen, reinicht hee, daut dee mea Frucht brinjen kjennen." Okay, soo wie hieren twee Jeschichten en dise Varsch bennen. Numma eent, wan doa eene Rank bennen es un dee well nich Frucht droagen, dee woat de Foarma komen un schnieden dee auf, daut dee nich noch Sauft wajchnämen deit von dit. Right? Ekj jleew, de Aupelfoarma hia, un see moakt daut sea väl Sense. Wan de Aupel ieescht aunfangt to bleejen, ekj sie nich sea bekaunt met Aupel, oba ekj jleew, wie kjennen daut selwje Bilt brucken. Dan opp eemol jeit de Aupelfoarma un dee schnitt aul de aundre Asta doa soo loos, un Aupelkjes, waut doa soo nich schmock, un dee schnitt dee aula auf. Wuarom? Wiels hee well eene schmocke Arnt han. Hee well eene schmocke, groote Arnt han, nich soo? Un soo Jesus deit ons hia soo nu met dise Asta vejlikjen. Oba hia es de positive thing about it. Hee sajcht: "Oba aule Ranken, dee doa Frucht droagen, reinicht hee", okay? Un oftentimes, wan Gott reinjen deit, wan doa woat rutjeschnippat ut onse Läwes, dan feel wie ons foakenmol soo, aus wan Gott nich mea rom es. Gott jleicht mie nich mea. Ekj feel nich mea dän Excitement, aus ekj feel, daut ekj mie bekjieet haud. Wua es de Excitement jebläwen? Wuarom kaun ekj dit nich mea doonen? Wuarom lat Gott dit nich mea too? Wuarom dan denkj aun Gott deit reinjen. Gott deit some Dinja ut onse Läwes rutknipsen, waut doa nich jesunt sent fa ons. Wie aus Elren kjennen daut Bilt gaunz kloa vestonen, wan wie onse Kjinja opptrainen doonen, opplieren doonen. Un dit hab ekj met mienen eenen Sän beläft. Wie haben acht Kjinja. Ons elsta Sän, dee es nu 15 Joa oolt, un ons kjlanste Baby es nu 3 Moonat oolt. Un wan ekj onsen elsten Sän, wan ekj hab väl met am to doonen jehaut, met am toop jeschauft, ekj weet daut noch eemol dän eenen Dach, ekj un hee sauten ons toop dol, un doa wieren bloos Dinja, waut ekj nich jleich en sien Läwen, un ekj schauft doa soo met, un wie kjennen sajen, ekj deed pruning, nich soo? Un ekj wort daut en, daut dee Jung funk aun hoat to woaren. Dee funk aun kolt to woaren. Dan opp eemol, een Dach, Un jinkj ekj met am toop en siene Stow nenn un saut ekj mie bie am dol. Un fruach ekj am, ekj säd: "Johnny, woo feelst du die dise latste Tiet? Feelst du die soo aus aules, waut dee deit, daut deit hee bloos toom die toosaten? Aules, waut dee die aufsajen deit, daut deit hee bloos wäajen dee well nich han, daut du saust von han?" Un dan funk hee aun to roaren. Un säd hee: "Daut es krakjt, woo ekj mie feelen deed." Oba weet jie waut? Un jiedra Mama un jiedra Papa hia en Sabine, wie weeten daut aula, wan wie onse Kjinja von Dinja wajchhoolen doonen, daut es wäajen wie dee leef han. Es daut nich soo? Wie wellen dee optrainen, wie wellen dee wajchhoolen von Dinja, daut wan dee groot sent, daut dee woaren mea Frucht producen. Un krakjt soo deit Gott daut maunchmol met ons en onse Läwes vondoag bennen. Gott woat Dinja tooloten en dien Läwen. Un du woascht die soo feelen: "Wua es Gott? Waut deit Gott vondoag? Wuarom kaun ekj nich de Dinja, waut ekj well doonen?" Dan woa wie daut emma denkjen, daut Gott deit pruning. Du, aus een Individual, ekj, ha emma een Decision, daut to loten ooda nich. Wan Gott well en mien Läwen bennen schaufen, dan mott ekj daut uk loten. Krakjt soo aus onse Kjinja daut motten loten, daut Mom un Dad met an schaufen doonen, nich soo? Soo woa wie daut uk loten, daut Gott woat reinjen. Wie weeten daut, daut Gott velangt Frucht. Jesus velangt Frucht to seenen en onse Läwes. Waut emma wie doa en Sabine doonen. Wie weeten daut en daut Buak von Openboarunk. Jesus schrift no de säwen Kjoakjen. Un emma wada deit Jesus an aun waut vemonen, aun äare Woakjen. Hee sajcht emma wada: "June Woakjen sent soo ooda soo, un doot Buße, kjieet om." Doa sent twee Kjoakjen, waut doa sent nich waut orrajcht doonen. De aundre Kjoakjen, doa finjt Jesus waut met orrajcht, wuarom daut haft nich schmocke Frucht jejäft. Dee bekjieeden sikj eemol, dee wausten, daut wieren läwendje Menschen, dee wieren en Jesus, and all of a sudden, wia doa something en äa Läwen nenjekomen, waut an haft jesidetracked. Un dan han see äwa däm nich mea Frucht jeproduced. Paulus schrift opp eene Städ to eene Kjoakj, un hee fruach, opp Enjlisch sajcht hee, es dit: "Who hath bewitched you?" Hee fruach an: "Wäa haft junt behakjst? Jie wieren eemol opp dän gooden Wajch. Jie wieren aul eemol opp dän rajchten Wajch. Wäa haft junt nu von dän rajchten Wajch raufjeräten?" Nich soo? Un soo, wie wellen doa emma no denkjen, dise Tiet, wua wie vondoag bennen läwen doonen. Doa sent Stemmen, doa sent Decisions, waut wie kjennen moaken, un daut woat aun ons Frucht een Unjascheet moaken. Waut es nu de ieeschte Frucht? Wie kjennen soo denkjen, na jo, dan woa wie nu bloos aunfangen schmock to sennen, nich? Woa wie bloos goode Dinja doonen, goode Woakjen doonen un soo wieda. Un dan woat Jesus daut aul aunerkjanen. De ieeschte Frucht, waut wie finjen en de Gospels oppjeschräwen, ekj hab mie hia oppjeschräwen, en Matäus Kapitel 3, Varsch 8, doa roopt Johanes un sajcht, hee brinjt Frucht äwa dee, waut doa soo wieet sent, Buße äwa to doonen. Soo Buße es de ieeschte Frucht, waut een Mensch kaun producen. Daut es Numma eent, de gaunz ieeschte. Wie dreien wajch von ons Läwen, waut wie bennen jeläft han. Von daut oole Läwen. Un wie dreien no Jesus. Un wie moaken eefach dän Decision, daut Jesus, ekj well en die nenjewortelt sennen. Von hia wieda well ekj mien Läwen, mien Sauf von die kjrieen. Krakjt soo kloa aus Jesus daut Bilt doa soo moaken deed, daut aule Ranken, waut doa soo nich aun am sent, dee kjennen kjeene Frucht droagen. Sometimes lat et ons, jo, een Mensch, dee kaun noch wiet wajch komen, dee kaun noch een Deel Dinja doonen. Dan lat ons dän jeda scheen, oba weet jie waut, leewe Jeschwista? Ennalich, woo feel wie ons ennalich? Daut es, wua Jesus schaufen deit. Un wan doa von ennalich woat de Sauf komen von Jesus, daut es, wua daut woat een Unjascheet moaken. Wan doa nich Frucht es en ons Läwen, woarschienlich es doa nich eene Wadajeburt en ons Läwen passieet worden. Ekj hab hia een bät no fruit, no life. Wan doa nich Frucht es, dan es doa kjeene Sauf nich, nich soo? Un soo dan es et wichtich, daut wie ons no Jesus dreien un wie kjikjen doano, daut wie woaren ons Sauf kjrieen von de rajchte Wienstock. Daut es ons gaunz kloa, soo aus ekj ieescht aul säd, daut dise Stud, dee haft de rajchte Sauf jekjräajen. Dee wia nich aun een Aupelboom aunjepropt. Wan dis Aust wia aun een Aupelboom jewast, dan wudd hia Aupel aun sennen. Oba daut wia nich. Ons es daut aula kloa, daut wia aun een Wienstock aunjewossen, wiels hia sent Wiendruwen, right? Un daut es, wua onse Frucht emma woat to seenen sennen, woo wie wonen doonen, woo wie läwen doonen. Daut woat to seenen sennen en onse Läwes. Daut woat to hieren sennen en onse Räd, woo wie ons nenjepropt han, kjenn wie sajen. Met waut wie ons oppfellen loten. Waut fa eene Stemm doa to ons räden deit. Näm wie jenuach Tiet toom bäden, toom Bibel läsen, soo steit. Daut woat en onse Stemm to hieren sennen. Daut woat to hieren sennen, woo wie räden doonen. Woat een Unjascheet moaken, woo wie ons woaren met aufjäwen. Daut moakt een Unjascheet en ons outward behavior, soo aus wie ons oppstalen doonen. Woo stal wie ons opp? Woo stalen onse Kjinja sikj opp? Wie aus Elren, wie weeten daut goot, daut wan onse Kjinja met somebody sent toop jewast, waut wie nich soo met appreciaten doonen ooda approven doonen, daut wiest sikj doa en soo meist krakjt boolt rut, nich soo? Krakjt soo deit daut en onse Läwes, aus Elren, aus groote Menschen, wan wie ons nich loten oppfellen von Jesus un wie nich woaren geconnected sennen to ons, daut woat von buten to seenen sennen. Un daut woat en ons Ziel to seenen sennen. Waut de Mensch en sien Ziel haft. Ekj weet daut noch, wesse Joaren trigj prädicht ekj mol en Grassy Lake, Alberta. Prädicht ekj doa en eene Bootschoft. Un ekj weet daut aul nich, waut fa eene Bootschoft daut werkjlich es jewast, oba ekj sie mie secha, daut haft something met Famielje to doonen. Opp eemol kjeem doa een Maun, een jinjra Maun no mie, no de Bootschoft. Un säd hee to mie, ekj jleew, ekj haud aun Tiet jeprädicht, un onse Tiet woat meist krakjt fuaz utrannen. Un de Tiet, waut wie nu noch haben, dee well wie utnutzen, om fa Jesus to läwen, onse Famielje opptotrakjen un soo wieda, jlikj daut ekj de Kjoakj doa en soo Moot toospräakjen. Un dan kjemt dis Voda doa en soo no mie, no de Bootschoft, met Tronen en siene Uagen, un sajcht hee to mie, fa 15 Joa haud hee daut emma kloa jehaut, daut hee wull ieescht mol jescheit schaufen, daut see wudden financially stable woaren. Un dan, wan see wudden financially stable sennen un see wudden jenuach Jelt haben, daut hee nich durf mea soo schaufen, dan wull hee Tiet investen en siene Famielje. Un säd hee to mie, 15 Joa hab ekj daut jedonen. Un 15 Joa sent vespält jegonen. Met Tronen en siene Uagen, hee säd, ekj jleich nich de Frucht, waut ekj nu en miene Famielje seenen doo. Woo weinich. Dis Voda haud daut orrajchte Ziel. Hee kjrieech siene Influence von nich de rajchte Städ. Wan wie ons loten influencen, wan wie onsen Sauf kjrieen von Jesus aus eene rajchte Wienstock, dan es ons Ziel soo enjestalt, daut wie vondoag Tiet nämen fa onse Famieljes. Ons es nich morjen vesproaken, oba vondoag ons Ziel enstalen doafäa, daut onse Famieljes woaren uk dise Wienstock kjanen lieren. Krakjt soo aus Daniel, daut jleich es ons aula gaunz kloa, daut Daniel haud kloare Frucht. Nich soo, wan wie siene Jeschicht läsen doonen, soo aus hee doa en siene Leefsgrow nenjeschmäten wort, soo aus hee jeprooft wort en siene Tiet, soo aus hee kunn dän Droom doa soo utlajen. Ekj jleew, en jiedrem eenen es daut gaunz kloa von hia to sennen, wie wudden sajen, Daniel haud werkjliche Frucht. Daut wia gaunz läwendich. Oba waut deed hee? Waut fa een Bilt leet hee ons verop? De Bibel lieet ons, dreemol aum Dach jinkj Daniel nom Fensta bäden. Weet jie, leewe Jeschwista, dise Jemeenschoft em Jebäd, connected sennen en Jesus bennen, daut es een sea, sea wichtja Poat fa ons Läwen. Wan du ieescht woascht derch een Valley gonen, wan du woascht en eene schwoare Tiet gonen, dan es daut meist nich de rajchte Tiet, om die reed moaken doa soo väa. Daniel jinkj ons verop met een Bilt. Un Daniel jinkj bäden. Hee wist, wäa Gott wia. Un hee wist, waut sien Gott von am velangd. Aus Daniel ieescht derch dee schwoare Tiet gonen deed, wua de Kjennich haud disen Breef unjaschräwen un säd, daut kjeena woat mea to een aundren Gott bäden aus no dän Kjennich auleen. Waut deed Daniel? Daniel wia äwahaupt jerecht. Hee deed nich irjent Dinja aunstalen. Hee jinkj no de rajchte Wienstock. Hee jinkj doa no een Fensta un doa kjneed hee sikj dol un doa bäd hee to sien Gott. Daniel deed sikj bloos wada connecting met de rajchte Wienstock, waut doa soo Jesus Christus es vondoag. Un weet jie waut? Daut kjeem werkjlich soo wiet, daut Daniel wort en eene Leefsgrow nenjeschmäten. Oba dis Daniel haud kjeen Concern. Wuarom? Wiels hee haud sikj reed jemoakt. Em Jebäd, hee wia reed fa dee schwoare Tiet. Un krakjt doa en de Leefsgrow kunn hee noch bäden un connected sennen met Gott. Un daut jeef sea wundaboare Frucht, waut et doa soo jäwen deed. Wan wie met Jesus toop jewast sent, wan wie met Jesus toop Tiet spenden doonen, de Frucht, waut daut jäwen deit, dee woaren Jesus sien Charakter aufspäajlen. Daut woat no Jesus luten, soo aus de Frucht doa deit. Wan wie woaren ons met aundre Dinja aufjäwen, soo aus doa soo väle Dinja sent vondoag enne Welt, doa sent soo väl Stemmen, waut doa ons roopen doonen. And they're calling, dee sajen: "Komt mie hinjaraun, or follow me, or doot waut emma", nich? Oba wie motten een Dinkj kloa haben. Wan wie wellen jeistelje Frucht producen, dan woa wie Jemeenschoft haben met Jesus Christus. Dan woa wie ons en dise Wienstock nenwortlen. Wie woaren eene Jemeenschoft haben doa. Kjennen Menschen daut vondoag en mie, en dien Läwen seenen? Kjennen Menschen daut seenen, daut ekj un du sent met Jesus toop jewast, soo aus dee aun Petrus un Johanes daut kunnen seenen? Petrus un Johanes, doa en Aposteljeschicht Kapitel 4, irjent woat doa soo wada ver dän hoogepriesterlichen Rot jebrocht. Irjent woat probably wada han vekjielt ooda vepitscht worden. Oba weet jie, waut de Bibel sajcht? Daut sajcht doa soo, de Menschen, dee kjikjten no dise twee Mana un dee staunden un wundaden sikj. Un de Bibel sajcht, dee kunnen daut nich aundasch halpen, aus dee musten daut seenen, daut dise Mana wieren met Jesus toop jewast. Woo? Jesus wia aul em Himmel jefoaren. Jesus wia aul nich mea rom. Em Jebäd. Em Jebäd hauden see sikj soo met Jesus oppjefelt, daut de Menschen rom an kunnen daut soo kloa seenen, daut dise Mana hauden sikj met Jesus oppjefelt. Vondoag dän Dach ha wie väle Stemmen, waut doa ons roopen doonen. Ekj well noch dise aundre beid Varschen hia soo schwind läsen. Varsch 3 sajcht: "Jie sent aul derch daut Wuat jereinicht, daut ekj to junt jerät hab." Daut es, woo wie kjennen jereinicht woaren. Daut es, woo wie ons loten pruning, kaun ekj sajen, en onse Läwes. Derch waut? Derch daut Wuat, waut Jesus to ons jerät haft. Hia en soo bennen ons Läwen. Hia en soo bennen kjenn wie ons reinjen. Wan wie wellen weeten, woo wie sellen läwen, waut wie sellen denkjen, waut wie sellen jleewen, daut es rein aula hia en soo bennen. Ver dise Bibel jeschräwen wia, wia Jesus hia opp dise Ieed, right? Un daut es, waut Jesus doa jrod säd. Hee säd to de Jinja doa, hee säd: "Jie sent aul jereinicht worden derch waut? Derch daut Wuat, waut hee to an jesajcht haud." Soo Jesus wia doa jieda Dach met an toop. Hee lieed an, un derch daut kunnen dise Jinja lieren, Frucht to droagen. Vondoag es Jesus nich mea hia, oba de Heilje Jeist es hia un soo. Un de Heilje Jeist, dee halpt ons dit Wuat to vestonen. Un dit es Jesus sien Wuat. Un daut es, woo wie ons nenwortlen doonen. Daut es, woo wie bennen Tiet spenden doonen, toom waut? Toom Frucht producen. Toom Frucht äwa Deel brinjen. Varsch 4 sajcht: "Blieft en mie." Kjenn jie hia en Jesus roopen? Ekj weet nich, woo wie ons feelen vondoag soo owes, woo wie jewast sent dise latste Tiet, oba Jesus sajcht: "Blieft en mie." Hee prachat: "Blieft en mie, un ekj woa en junt bliewen." Daut es Jesus sien Vespräakjen. Hee vesprakjt daut soo gaunz kloa. Wan wie woaren ons decision moaken, daut wie woaren en Jesus bliewen, Jesus woat en ons bliewen. Soo aus eene Rank nich Frucht brinjen kaun, wan dee nich aun de Wienstock blift, soo kjenn jie uk nich Frucht brinjen, wan jie nich en mie bliewen. Wow, daut es soo kloa, nich soo? Daut es soo kloa un soo dietlich, waut Jesus doa haft een Bilt jemoakt. Daut es ons aula dietlich, wan dis Aust hia un soo nich wia aun de Wienstock jebläwen, doa wudden nich soone schmocke Wiendruwen hia un soo raufhenjen, right? Un soo es daut en ons jeisteljet Läwen. Wan wie nich woaren ons jeisteljet Sauft von de Bibel kjrieen, von Jesus kjrieen, dan kaun et woarschienlich sennen, daut ons Läwen woat sikj ladich feelen. Kaun et woarschienlich sennen, wie woaren nich jlikjen, waut doa ons fa Frucht äwa Deel komen deit. Ekj hop, ekj hab ons hia kunt Moot toospräakjen vondoag soo owes, daut wie wellen onse Tiet en Jesus nenspenden. Ekj weet, daut doa sent väle, väle veschiedne Dinja un Objects, waut ons vondoag sea väl Tiet wajchnämen doonen. Eent, ekj jleew, daut weet wie aula, ons Phone, Technology, daut es en dise Welt bennen vondoag, un daut es soo addicted, daut wie sent jetempted, doa soo väl Tiet bennen spenden, daut sometimes hab wie nich mol een Desire, en de Bibel to läsen, nich soo? Ekj weet nich, woo du vondoag best, ooda woo du doamet stonen deist. Oba soo aus ekj ieescht aul läsen deed en de Aunfangs von de Varsch, Jesus säd: "Stot opp, woa wie gonen." Un wan de Heilje Jeist vondoag soo owes to eent von junt räden deed un sajcht: "Stot opp, woa wie mol wua han gonen", dan horch no dän Heiljen Jeist. Un du hast een choice. Du kaust choosing. Du hast dree options. Du kaust entwäda sitten bliewen, un nich oppstonen, wan de Heilje Jeist die monen deit. Ooda du kaust oppstonen un wajchgonen von Jesus. Ooda du kaust oppstonen un no Jesus gonen un bie Jesus sitten un die loten von Jesus oppfellen. Daut woat en onse Läwes een Unjascheet moaken, daut woat een Unjascheet moaken en onse Famieljes, woo wie vondoag bie läwen doonen, woo de Mom un de Dad sikj loten met oppfellen. De Frucht, dee woat äwa deel komen en onse Famieljes. Soo woa wie noch bäden. Leewa himmlischa Voda, wie komen to die, Gott, un wie danken die, Herr Jesus, daut du ons soo väl Läwen aunbeeden deist, daut du Läwen hast. Doa es nuscht nich en dise Welt, wua doa Läwen es. Du auleen, Herr Jesus, hast Läwen. Un wie kjennen die komen. Du prachast soo leeftolich, daut wie sellen no die komen, ooda wie sellen en die bliewen. Un daut es ons Hoats desire, Lord. Wie wellen en die bliewen. Wie wellen no die komen. Wie wellen bie diene Feet sitten, soo aus Maria deed. Un wie wellen dachdäachlich ons loten von diene Wieed oppfellen, toom daut wie kjennen Frucht haben, soone Frucht, waut aundre Menschen kjennen jeneeten. Un daut aundre Menschen woaren doaderch jesäajent woaren. Un nich mau bloos daut, oba Numma eent, daut du, Herr Jesus, woascht veharlicht woaren derch de Frucht, waut doa en ons komen deit. Daut kjeena else de Ea kjrieen deit. Wie bäden een Säajen opp dise Vesaumlunk em Nomen von Jesus Christus. Amen. Desvías por el mar donde puedes naufragar, te desvías lentamente más y más. La marea llevará tu barquilla más allá, te desvías lentamente más y más. Te desvías más, más y más. En el proceloso mar te desvías más. El cariño paternal a la muerte tan fatal. Te desvías lentamente más y más. Esos faros al brillar tu peligro harán llorar. Te desvías lentamente más y más. De la vara más allá tu barquilla pasará. Te desvías lentamente más y más. Te desvías más, más y más. Por el proceloso mar te desvías más. Del cariño paternal a la muerte tan fatal. Te desvías lentamente más y más. Esas voces del hogar ya se cansan de llamar, te desvías lentamente más y más. Oh hermano, oye ya, esa voz te salvará, antes que desviado seas más y más. Te desvías más, más y más. En el proceloso mar te desvías más. El cariño paternal a la muerte tan fatal. Te desvías lentamente.